number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 3 minutos makalihis ang alas 9 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Piglinaw kan Department of Education o DepEd na bako sakop kan proposed pilot testing kan face-to-face classes ang mga lugar na nasa iraram kan General Community Quarantine o GCQ sampang man kan surge kan COVID-19 cases. Sigun kay Education Secretary Leonor Briones na malabog pang maibalik ang face-to-face classes sa Metro Manila dahilan man sa desisyon kan mga alkalde. Maski nga ni gustong-gusto na nindang maibalik ang in-person classes, sinabi ni Briones na ang mga presenteng pulisiyan sa iraram kan GCQ mantinido. Ang mga local government units pwedeng magpautob nin adjustments pag-abot sa delivery as in retrieval kan self-learning modules sa mga eskwelahan na sa indang nasasakupan. Yan ang pangalas na bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Enervon C tablet. Enervon C tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Ang pait di kakagat, Sige po, let's go! taong walang kusa. Nagpapaabot kami nin pagrespeto sa gabos na miyembro kan familia asin kan sosyudad. Walang gawa, kundi Marhay na aldaw, Huwebes, St. Jude. So gabos na devotos ni St. Jude, yan maghapon may pagkakataon, makapagpasalamat lamang. Maghagad oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay. Ano man po tabian, kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. taga, hindi ba Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan, primero naglalaom na yaom po kamo dyan, nag-aantabay asin ikadua nag-iimbitar na mag-iriba-iba kita sa alas 10:30. dapat gawin? Sa paagi po kan mga istoryang nakakalap kan sa indong lingkod. Ang bakal di tadalin, kung hindi Lokal, nasyonal, maging internasyonal. Siyempre, yaon dyan sa luwas, ang Mega Force Patrol. tutunog, kundi pupupugin. Ang taong walang tila, hindi ba ganun din? Aangal lang kung naaabangan. Ang buhay, walang tibok, kahit nahihirapan.
Jomar Jimmy Al, sa kuyang kumpadres, Ans Luens Renz, sa Manibela si Henry Boy Mata, technical control si kumpadreng Nal Day Baldo. Siyempre sa newsroom pag-araw kay ni yaon dyan, News Manager Mardela. Ang samuya pong malalaoman, the jack of all trades, News Manager Mardela Daing Iba. Sa production, ang angel ng DZGB AM Angel Mustaza. Chiquitang chiquititan tan tan que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pin. Chiquitang chiquititan tan tan que tumbang que tepe Sa IT, tandem, Arven and Richard. tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Chiquitang chiquititan tan tan que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pin. Chiquitang chiquititan tan tan que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pin. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No Ang sa indo pong lingkod, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan is in the house, me gusta, Pio Fernandez. gusta me. Ang huling lalaking... Yan na naman. May mga kontra na naman. Ang huling lalaking... Ewan ko sa inyo. La conoces te gustará Ang huling lalaking... estallar. Pogi. Que es genial. Ah! Me gusta a mí. Walang ko kontra. Me gusta a mí. Así. Ray na agad yan kay Shandy ng Ligao City. Ecstasy. Good morning, Legazpi, Daraga, Albay. Pagtaraning niya tong lugares sa probinsya ng Albay at simpagtaraning niya tong lugar man sa Bicol. Diyan sa Catanduanes, Marhay na aga. Extano. Masbate, Sorsogon, Surcam Norte. Sa tulong syudad, Legazpi, Darga o kaya Legazpi, Ligao, Tabaco. Sa Gabos Manay, naabot kan sa tuyang pwersa sa luwas kan Bicol. Good morning. Happy birthday sa tuyang pag-iriba sa hanap buhay si Papa Jam Mendoza. Happy birthday, Papa Jam Mendoza. Sa Kabosman na nakalagon sa samuyang worldwide broadcast online sa DZGB News Online. Marhay na agahalay sa Pilipinas. Laban po ang DCGB online, on air, netwide, worldwide. On air sa DZGB AM, sa AM band, region-wide. Worldwide sa DZGB News Online. Good morning! Diretso kan sa tuyang mga istorya sa luwas. Nasa linya si Renz na Luna. Aramontan bit-bit na istorya, Renz. Marhay na aga. Go ahead na. Yes, maray na agad Sir Pio, maray na agas to mga parantabay sa mga dugan niya tong mga bareta nagpatanid si Kagawad Bob Magalonan, Pamayakan Committee on Infrastructure digdi sa Sangguniang Bayan sa kontratista na nakontrata digdi sa Patinampo, digdi sa Barangay Binitayan, Daragalbay, na kung saan talagang aning kakatapos pa sana kanaw nambita ng proyekto kang nakahaging first quarter ka na taon 2020 pero ngunyan dakulo na nagluluwas ng mga problema o nagpupuunan naman magbaratak-patak asin problema na kan mga motorista. Sa entrevista kan DCGB News sa nambita ng opisyal, siyang sinabi niya ang proyekto ay magkakanigong warranty asin kuning kaso man dai masunod ang pinagtataram na warranty ka na kontratista
sa pag-ayos kan tinampo ning kaso man mailingan ki mga problema o defect kapaapunan ninda sa sangguniang bayan ang kontraktor maging man ang ahensya na nagpapatrabaho kanaunang bitan ng proyekto yan sa naunang bitan ng lugar naunang bitan ng tinampo tabi Serpio digdi sa may Kalabaan kan Binitayan Road na kung saan ini nga ni proyekto sa iraramkan na probinsya na kung saan ang tinampo nagpupuo naman magbaratak-batak at hindi ang tingog ni Kagawad Bob Magalona. Go ahead, dagugunta daw. Ang pahayag ni Kagawad Bob Magalona kan munisipyo nin Daraga. Pighiling ko digdi sa VTR, iyan so kun hali ka digdi baga sa Daraga, malaog ka sa tuo, antes ka maglaog sa sentro, matuo ka sa may aviain, mawala ka sa aviain. Roger Tabi Serpio. Iyan na stretch na anday pa sa nanahaloy bagang pinagrehabilitar, ngunyan managad baratak-batak na. Roger Tabi Serpio. Suminaagi duman sa may Binitayan Elementary School, lusot na duman sa may junction bagakan sumatuo ka, palaog naman sa Daraga, over. Roger. Bago magabot digdi sa may Petron Gasoline Station, baratak-batak naman agad bagayan. Roger Tabi Serpio. So ano ang sabi ni Kagawad Bob is kontraktor pigpapa asikaso anta nasa warranty pa. Roger Tabi Serpio. Sige. Pero hindi ngon ta yaw niya pinasa ko na dyan so footage, so interview kay Kagawad Bob Magalona alat-alaton ta kong i-play di kasato yung IT. Pero yan Tabi Serpio so pinagtaram ni Kagawad Bob Magalona. Manugod nga ni kining patinampo kaya posibleng papuda ng kontraktor kay ni dyan sa may barangay Binitayan. Iyo. Kuning kasuhan na dai matapos o dai masunod ang pinagtataram nga ning warranty na ayuson ang naunamitan tinampo dahil lang ta nangyayari ang mga motorista nag-aragi dyan nagralayog lalong-lalo naman kung buyong may inspectorate baga sinda na. And then may monitoring sinda during the implementation. As long as compliance man niyan sa mga testing requirements, safe man ang structure. Pero physically fail, ma-justify po. So agency, kasi may warranty period yan. Yan po, dapat masunod yan na warranty period. Kung period of 1 year, ma-replace po sila. Remove and replace. Kung may mga recommendations man sa mga nasa agency, may mga instruction na dapat gibuhon, nasa kwan kaya yan nasa recommendation kang inspectorate kung ano ang pwede nindang i-apply para mapundo itong nagluluwas na mga bako magayon. May application dyan na pigagamit. Pero under observation pa din. So definitely, maninimbag po dyan ang agency. Pwede ta po ipa-upload yan. Actually, tabi wala yan ang sa day matapos-tapos sa reklamo dyan. Kung dati baga, Tabi Serpio, Iyo. ang tingog ni Kagawad Bob Magalona manugod kan tinampo dyan sa Binitayan, Daragalbay. Dai pa maning legislative inquiry, dai pa ipina-upload sa sanggunian bayan so kontraktor, over. Di pa Tabi Serpio, hanggat nailing man ninda na suwarranty nga ni Tabi Serpio na pinagtataram, kuning kasumandain ni matapos ngunya na taon na pag-ayos giraray dyan sa tinampo, yan ang magiging lakdang man kan sangguniang bayan, napapapo doon sa kapapapo doon ang kontraktor kanaw namitan ng proyekto. So gustong sabihon, hahalato ninda na aksyonan ini na tingkog na kan sanggunian bayan. Roger Tabi Serpio. Okay, sige. Tabi Serpio, ang magdagdag na barata digdi sa luwas. Rans Luna, DCJB News. Salamat ren sa dagdag na istorya. Status iyan kan tinampo, diyan managad sa may Binitayan. Dai pa lang iyan nahahaloy na pinakaray kumbaga. Nagkausa nga ni anin halabang panahon, peryodo nin trafiko diyan sa bulos kan transportasyon. Ngunyan baratak-batak na. Ang hiling ko kaan narugado nin todo ta diyan baga minaagi ang mga darakulaon na vehikulos lalong-lalo na ang pagkaaga buda pagkabanggi. O maging so regular na oras, dyan baga pipaagi ang mga darakulang behikulo. Pero kung so kontraktor ka iyan, inda ako sana kung bako kitang inhinyero, pero you don't need a rocket scientist para mas na
maobserbaran mo kung ano nangyari. Dapat ba ko tanapadignal, ang tinampong yan, garantisado. Tas inda nakakaaram kaayang kan sistema, kan pagkonstruhir, sumixklada, or kung ano yan na dapat nagibuhon dyan. O yan baga, baratak-batak na what happened. Aram ninda yan na nag-aagi dyan, mga darakulang behikulos, busy highway yan, busy stretch of highway. Kanda paning pandemic, nag-aagi dyan ang mga bus, haling Metro Manila, pasiring digdi vice versa. So pasiring sa Naga, sa Camarines Norte, dyan nag-aragi. So there must be something else, ha? Na bumiligayan tulos, nagbaratak-batak, tama yan, na aksyon ni Kagawad Bob Magalona, hanapon sa kontraktor kan what happened, and kung nasa warranty pa yan, tul-tulon ang trabaho. Diretso kan storya. Nasa linya si kumpadreng Al Armario, maray na aga kay Papa Jer Bailon. Tabi, Papa Jer, maray na aga tabi dyan sa Seimo. Kumusta lamang ang tropan familia? Nasa linya si Pading Al Armario. Pading Al, marhay na aga, go ahead ban. Yes, maray na aga. Pading, nagpo ng mag full blast ang kampanya kan gobyerno laban sa mga katugangan tang New People's Army digdi sa Bicol. Yan ang anotahan kan DCGB News dahil kan mga propaganda materials, mga streamers pa rin na nakatalagtag sa ngunyan sa iba-ibang lugar, lalo digdi sa sitio Tagongtong kan Barangay Taysan. Asin susog sa feedback sa Tuya, may mga lugar pa na igwa kan siring na mga propaganda material sige sa Albay. Asin ini pasiring man ang sistema sa iba pa mga probinsya kan Kabikulan. Tundag ini bading piyo kan ginibong meeting kan mga tumalikod na Aldao kan mga opisyales lokal digdi sa Bicol, lalo digdi sa probinsya kan Albay. Kung sain bigatawanin doon duman sa Regional Peace and Order Council ang mga programa, lalo na ining ICLIP program kan goberno na ang konsepto, iyon na may tao kan goberno sa pagikan iba-ibang mga ahensya. Ang pagkatarabangan ninda na may tao sa barangay, ang mga basic na pangaipo na iyon nagkatabudan na tundag kung nga taigwa kay mga nagrebelde dahil dahil satisfy sa mga pigigibo ng gobyerno sa barangay level na minaresulta sa pagtios. Kung kaya sa ngunyan, plano kan gobyerno na seryosohan ang mga bagay na ni dahil na magpara rebelde. Alagad ngunyan, susog sa monitoring kan DCGB News, talagang nagiging aktibo ang ambuslados dahil na natarantani ang mga nangyaring mga panaambos kan NPS Ringman. Ang latest itong panulo na naman nin mga ekipahe dyan sa Mitikan na Kamalig. Kung kaya sa ngunyan, salado naman kan gobyerno, yaon ang sa indang seryoso na pag-aksyon naman laban sa mga rebelde, mga katugatang rebelde sa Kaubuldan dahil kan sa indang mga propaganda material sa pagpalakop ngunyan sa iba-ibang mga lugar. Kung mamasidan tabay akong padre nga alano, kita matahaw digdi sa istoryang yan. Kaitong mga panahon, ang masigasig na magburugtak ni mga tarpulin. Dahil panganing tarpulin kaito, so mga ipiplastar bagang pigdudukot na ginibo sa gawgaw. Sako, buda sa mga pigibo sa Manila paper na mga kung ano-ano. Tawa. Ipiplastar sa mga lanob. Sa mga NPA, sa mga makawala. Ibagsak ang gobyerno. Ibagsak ang pasista. Mabuhay ang CPP-NPA. Kaito sindan masigasig kaan. Yun yan, as time goes by, pilang kita nasa taha, observador, media kita, so gobyerno man, masigasig na sa araw kaining laban. Tawa. Sinabayan naman inda baga bako. Correct. Oh, so it's up to the people now na magimata kung ano man agadan sa ang katotohanan ang laladuhan sa istoryang ini. Correct. Oh, di kahit baga pa dyan sa mga bulod-bulod, dahil ka makahiling na
tarpulin o kaya itong susako kan kon ngunyan sako man kan gobyernong yaon. Ibagsak MP. Diba? Bago naman sako, so tela naman. Tela na baga bako. O kay to iyo na maski kada mamasidano pading al kay to masigasig sa mga pulahan bako. Sisuratan dyan sa mga paril. O ngunyan gobyerno suminabay na. O pula man pati ang gamit. Kung may rally ang mga makawala, marali man sa gobyerno. Correct. Kaya tala ka tayo ba eh. O iyo baga. Kung may mga kontra, may mga paburman. May mga paburman. O Agad sila talagang Pilipinas. Ano eh? sus, anday taram. O may sinulo naman diyan sa may miite. Ina kung ano man nagsusuloon kan gobyerno. Nagkada no. Yo. Tama na. Marami pa na eh. Suring na obserbasyon. Oh, sige. Okay, so yan ang mga update digdi sa pag-monitor sa lawas. Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadre Al. Maray na agad yan sa mga soldados. Maray na agad man sa mga NPA. Kamu ha? Magpurundong iskaramusa niya. Sisibot kaming dadaralagan kung sa'yo ng plus report. Ibaga kay itong mga panahon na di, mahiling mo dyan sa mga lanob kan, iyan dyan sa highway, sa mga tulay, sa mga railings kan tulay, sa mga bakanteng mga espasyo sa kung saan na lugar. Pinturadoan kadaklan ang mayoriya dyan itong sa mga sympathizers mga kan grupo kan mga kasama, mga New People's Army. Good morning dyan sa Indo. Itong mga panahon, malawig na panahon, araw ka na pirmi, nabibiglaan komunidad, daimi na hero. Ngunyan, iba na as time goes by, pati sa gobyerno sumidabay na, kikon din naman sa mga NPA. Yung bagade. May rally sa mga NPA, sa mga makawala. Marali man sa gobyerno. Yun na baga nangyayari ngunyan tabi. Ala ka mo. Sige. Nasa linya si Ans Galero. Maramon tandagdag na istorya. Ali dyan sa luwas. Mantang kabudya nagantabay kan tingog kan banwaan. Good morning, Ans. Please go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, 40 ng mga personahes man kan Legazpi City Jail, kan Bureau of Jail Management and Penology an nabakunahan na digdi sa tuyong syudad, partikular na dyan sa Legazpi City Convention Center. Inian sinabi kan manamiento kan Legazpi City Jail sa panginot ni Jail Senior Inspector Ralph Vincent Bubis kung saan 37 sa sindang mga personahe sa sinanoma na JO1 trainees an nakaresibe na kan first dose kan COVID-19 vaccine, kining bakuna kontra sa COVID-19. Sigun sa nasambitan ng opisyal, ang Sinovac asin AstraZeneca ang ginamit na pagbabakuna kontra sa COVID-19 sa mga nasambitan ng personahes. Alagad na niya man pinag-specify kung pirang doses o kaya pirang doses ni Astra asin Sino ang ginamit para sa pagbabakuna. Sa kunyan, sinabi ninda na nagtaon ni tabang sa supervision sa inda si Regional Director Senior Superintendent Feli Atienza sa Sibuma para maikondusir ang pagbabakuna kontra sa COVID-19 sa nasambitan ng opisina o kaya komandansya. Ilot nang sinabi ka na BJMP Legazpi na saro man sinda sa natatawanan ni prioridad bilang saro sa mga uniform personnel o uniformed agency digdi sa tuyang kapalibutan na yuman nga ng orden kan gobyerno nasyonal. Sa kunyan, dakulan pasalamat kan Legazpi City Jail, lalo na ang mga frontliners in the health workers kang nasambitan ng City Jail, kung saan dakulan pasalamat nila kay Alcalde Noel Rosal asin man sa koordinasyon ni Legazpi City Health Officer Dr. Fulbert Alec Hiliego na magibo kay Maria Lizar at nasambitan ng bagay. Taong asigurasyon ang BJMP Legazpi City Jail na sinda gigibuan ang gabos na medyos tangani na maprotehiran man ang sinda mga personalis kontra sa COVID-19, pati naman ang mga PDS na yung pinagbabantay nila sa nasambitan ng lugar. Aramuans pinagmamasidang kudigdi sa Legazpi, halos mga gabos na pinagasabing frontliners bakunado na Yes. Ibagaday mo narireparo, yun na baga, pati, sa Bureau of Fire, dahil pakitang nadadangog. Initialmente tabi Sir Sir Pio, garo igwa kitang nailing na post kan BFP Bicol na nagpabukuna naman sa indang nagkapira mga personalis. Although data pa nakukuha ang exact details kay ini o kaya kumpiraman mga personahes sa indang napabakunahan na kontra sa COVID-19. Pero kan sarong aldaw, may nahiling kita sa indang
sa pagikan sa indang Facebook post na gari si sa panginot man ni Regional Director Renato Capos garo nagpuo naman sinda kang rollout. Iyo ta sindaan masigasig bako sa pagkuan sa BJMP mas gulpi su partisipasyon baga kan Bureau of Fire protectors niya to. Yes. Di ba diyan sa front line. So BJMP baga pinagtatap so sa indang serbisyo on parang case to case basis yata yun eh. Di Yes, ba? oo. Oho. Pero anyway, sabay sinda man agad sa kuan baga sa mga frontliner, sa mga priority ano. Kung hiling ta halos tapos sa sinda, pighalat na sana talaga, so roll out na sa komunidad. Yan, iyon na sana roll out na lang dumaan Sa sa komunidad. priorities. Iyon na sana pighalat digdi sa Legazpi, di ba? Yes, oo. Oh, iyon na sana bagaan. Okay, sige. Anyway, Sir Pio, ma-follow up kita kang impormasyon man na iyan dyan sa BFB kung talagang nagpuo na sinda kang rollout and kung piraman ang natawan ninda ng priority may kinaraman sa bagay na iyan. Sige. Kung Sir Pio, ang mga impormasyon, digdiman sa Albay District with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat Tabi Ans. Sa dagdag na istorya, yan, kung diyan sa mga taga BJMP, thanks God, bakunado na po kamo, mga kasarabay ta dyan sa BJMP na mga frontliners. Thanks God at bakunado na pa tabi ka mo, protehido na ka mo. Sige, standby nyo muna kumpadring Jim. Na-tsempo ka na inabot kita kan dapat niya tong i-acknowledge. Standby ha, wag puputulin, wag mapuputol yung linya natin sana. Botobot kan Palasyo Malacanang, sinyala dapat itamaan mga relos. Philippine Standard Time, oras Pilipinas, 9:30, sakto. An oras hatod sa Indokang. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Neozep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer.
sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, Santa Baco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Halion ang mga bagay na pupwedeng pagikanan nin kasulo sa harong. Itapok ang mga papel na daig kaipuhan as iba pang bagay na madaling duktaning kalayo. Itago ang posporo o lighters. Sa mga lugar na daig pupwedeng makua, umaabot kan mga aki. Inidahilan tabaka kawatan ang mga ini asin maging mitsadin kasulo. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative, asin kan stasyon na ini. Tingog kang Banwaan, Pio Fernandez. Thank you so much, kumpadreng Nal. Doro-diretso kita kan programa, asin bulos kan istorya dyan sa palibot. Nasa linya na si kumpadreng Jim. Kumpadreng Jim, thanks for waiting. Go ahead. Good morning. Salamat tabi pa ni. Maraynaga sa mga parantabay sa mga dagdag niya itong bareta para mientras nag-evacuar
na mga pulis kamalig pasiring sa kataning na bakanting building, kataning sanaman kan police headquarter digdi sa nasabing banwaan sudating bangko ngunyan iyo ang temporaryong gigibuhon na hipatura dahilan sa original na police headquarter gagarabao na tabi pa rin sa dilapidated na sa pagsabing pupuna na kan liderato kan PNP ang pagpatindog ni standard na 3-story building. Iyo man agad ta kahaloy na yan na building kaherak man eh. Oho, yun na nagroy ni na ho dyan. Dilapidated na yan man agad. Over. Oho. Sige. Inihan na chimpuan ka na DCGB News kung sa inaabotan niya to na mga lamisa, bangko, computer, sa siniba pa, ipigbabaralyo na sa bakanting building yan na kataning kan hipuatura sa gilid dyan na kan highway hampang sa munisipyo. Ining kataning nindang edifisyo, dahil naman yan pinagagamit, over? Dahil man ini pinagamit. So dating bangko ini kay tutabi pa rin. Roger. Medyo kwa naman yan eh. Pasiring naman sa pagiging dilapidated na pero magagamit pa. Magagamit pa. Police. Oo. Buda durudakula ininindiit. Durudakula man. Oy, yun na. Yun na yan na nahiling ta sa gilid kan tinampo. Yun na yan ang pagkagamito ninda. Oho. Oo. Ngunyan, tinarang ka sa nga ni ki kuryente ining lumang building tagagarabao na ini and posible taon man ini na ititindog maabot 3 milyon pesos sa nalokadong pondo kan Philippine National Police aros kada hipatura digdi sa palibot baga uniform ban struktura tulong iskalon nawawalat na sa nagariyon kamalig ngunyan o minabot na so pondo kaya makakapatindog naman sa diring hipatura ang kamalig PNP tabi pa rin. Yan, sa kahaloy-haloying panahon, ade. Pero halawin. So problema digdi sa pagnegosyar kan lote. So gusto be, bako nga ni inikutaan tutuglukan ta hayakpit bagada inakiparkingan. Pwede da ina ninako ang lote tabi pa din lokal na gobyerno. Ta primero, ang panukutan na digdi sa barangay Salugan. May mapaparayo man sa sentro. And na negosyar manggirara ining presenting kinamumugtakan kan police headquarter kaya iyo na ang papagkani ko tabi pa de titindugan kan 3-story building and maabot na daw susog na sa standard kan headquarter kan police an mahihiling digdi sa kamalig PNP. Yan, sige. Okay, so yan tabi pa diyan sa tuyang mga dagdag na impormasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News, Kamalig Albay. Salamat kumpadre Jim. Dagdag na istorya hali dyan sa Kamalig. So mga pulis sa Kamalig, may chance na, yao na, tana na kamo nin bagong hepatura pero huro halawig pa yan na panahon na pagkonstruhir. At ayan hay patura managadaan, gariba ko headquarters ng pulis kan nakakapasyar pa kita dyan. Sa entrada pa sana medyo alanganin na talaga and sa ditan lugar ano. Pero dyan manggiraray ibubugtak so standard na edifisyo para sa headquarters kan PNP Kamalig. Diretso kan mga istorya dyan sa palibot. Nasa linya muna. Si Luwens na Barcena, igwa na lang kita ng 14 minutos, bakaya ka 16 minutos bago mag-abot ang alas 10 nin pagkaaga. Nasa linya man si Luwens. Luwens, maray na aga. Go ahead na. Patapin kay Luwens. Go ahead, Luwens. Nag-fade ang signal niya to sa tuyang internet, ano? Andali. Sige, go ahead, Luwens. Yes, salamat tabi, Sir Pio. Pangyari sa Zoom. Malawig naman pala na panahong kulog sa Payokan, Department of Public Works and Highways, so DPWH Region 5, ang problema sa road right-of-way kung kaya nahuhulang ang pagpanagot tabi, Sir Pio, kan construction of bypass diversion road. Dyan sa Malabog, sa Code sa Barangay Tabon, Candaraga, Albay. Ini makalihis na ipagunambitan sa follow-up ng DCGB News niya na pagkaaga ni Madam Lucy Castaneda. Ang siring na problema, sobra sa rong taon na nindampig papasan, noon pa kan Enero 2020, na dapat kuta na natapos na ngunyan kung dainin mga nagkukontrang tag sa diri nindaga asin mga harong na matatamaan sa lugar. Katuyuhan ini kan ahensya na gumibo din man laylain na bypass road sa Daraga
ngani na mabawasan ang pagparadakol kan mga autong nagaaragi sa daang Maarlika na sa presente kunda talaga daw na bypass road talagang mapagal na ang bulos ng trapiko. Nagkikinang-kinang 189 million pesos ang budget kay ni. Iba ang road concreting, pagkonstruir ng mga bridge road concreting, at iba pa, alaga dahil sa siring na bagay, nahuhula ang ansay ng proyekto may kinaaraman sa siring na bagay. Pero susok kay Castaneda, nag-aasikaso na digdi ang legal division kansay ng ahensya, may kinaaraman sa siring na proyekto, ngani na maayos ini sa asap ngani nang matapos tulos ang proyektong ini nasaro sa pinag-aasahan na magiging bypass road kan mga manlaylay na bihikulong nag-aagi sa Daraga area. Iyan tabi Serpio ang mga follow-up may kinaraman dyan sa problema sa Malabon to bypass road sa Tabon-Tabon na Daraga Albay. Ako po si Luwen, Purso Barcena, live digdi sa Regional Center Site. Thank you so much, Luwen. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa DPWH Region 5. Taod-taod, ang iba pa, pakalihis kan mga pagiramdom. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo
espasyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nagbago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Araw-araw na ang tibay mo! Just na lang ang Bear Brand swak! Araw-arawin mo ang tibay! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol pang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Para kayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Iniho niyang produktibo, at mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehan digdi sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan, Albay, minaimbitar sa gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion,
prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at babalik-balik lang sa paggamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma attack, eczema, kidney problem, walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrition, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Nins Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng isang malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Nins Wellness Center. Ito po, si Gina Mirasol. Saan ang problema ng anak mo? Nagkailang po sa kidney, tapos UTI, complication po sa baga. 3 doktor na po ang pinuntahan ko po. Ang sabi niya, pag hindi pa ito gumaling ng gamot, dadayalis po. Tapos po, narinig ko po sa radyo, kaya po pumunta ako. 3 weeks lang po, napagagaling po ito ng anak ko. Nakalakad na po siya. Kaya po, salamat po kay Nick. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa aking SIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Nins Wellness Center sa inyong lugar. Ang Nins Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabilis Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Nins Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Lemes na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Brad,
Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Jemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na nainarereparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Aminado ang Department of Education na dipisal ipasabot ang blended learning. Sigun kay Education Secretary Leonor Briones na ang blended learning iyo ang sinarelax naman iba-ibang learning approach. Dagdag pa kan sekretaryo o sekretarya hagyat man ang learning environment lalo na sa mga magurang asin para tukdo. Sinabi niyang ang blended learning bako kompleto kung saan sa halabang panahon na natuod ang nasyon sa implementasyon kan programang edukasyon na nangangaipon in face-to-face setup. Siring man ang pagpapasarado sa mga eskwelahan dai naging option kan ahensya. Yan ang pangalas 10 na bareta haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Maray na agad dyan kay amigong tunay si former City Councilor Pag-iriba Tadigdi sa PBN, dating station manager kan DWGB o KFM and TV6. Sir Rogie Jojo Banana Abril, good morning. Igwa ka mo dyan tabi ng scheduled power interruption ngunyan. Sundo 5 p.m. Kasabay ang buonot. Ano dyan sa Indo tabi. Amigong tunay, kung nakaantabay ka, na verify mi na po tabi, igwanin advice managad
an Albay Power and Energy Corporation. Kasabay ang bunot ngunyan sa brownout till 5 p.m. Line clearing and iba pang mga trabaho na pinagigibokan APEC. Amigong tunay tabi, sundo 5 p.m. an sa indong pag susupir dyan na dainin supply nin kuryente hali po sa Albay Power and Energy Corporation. Sige tabi, di diretso na kita kan sa tuyang mga pag-uro-ire istorya digdi sa palibot. So, nagapara siribot dyan ka itong so ibinelta baga na nagkapirang doses nin bakuna kumpadreng Nald. Day ka mo mag-worry ta bako man so bakunaan diferensya mismo. Kundi so termometro. Asin day man ibinelta gabos kan DOH duman sa Metro Manila. Day man ipigbelta kan Region 5 gabos. Nagkapira sa naman itong parang box. Taso thermometro is defective. Dai gayud nag-reflect kan tamang temperatura kung saan siyempre itong sumanga yaon duman na bakuna kaipuhan mapreserbar ito. Pero usable pa po itong bakuna. Kaya lang habo man mag sugalan sa tuyang otoridad. Kaya abinelta mo na duman. So mga nagkaturdukan po kay itong so Astra, dahil problema yan, ipinag-roll out iyan sa yan na komunidad, lalo na duman sa mga frontliners. No worry ka mo dyan tabi, ha? Yan, ayan na, inda ko na sa natabi, paano kadakol mo yan dahil ko na sa na maintindihan, tabi? Dahil na sa nahihiling na tama po sa gobyerno sa tao na inipadingnal kang laban tadi. Bako sa kung pamantabi, nataod-taod tabibiltadahan tayo. Tana, may report mo na si kumpadreng Jim na nasalita. Giraray, dyan sa 3rd District, Aramon tada. Ang mga dagdag na istorya. Kumpareng Jim, go. Salamat tabi pade. Padagusan pag-inganyar ni ABC Federation President Cap Nonoy Adrian Salceda, kan Pulangi, sa mga kababaihan magin mga kabataan na organisaron an sa indang mga sadire sa pagsabing sigian hingawa kan ABC Federation President kan Pulangi na makakonsigir nin mga mihoras primero kay Congressman Joey Salceda, ikadua all-out support si Congressman Fernando Didi Cabredo sa mga espersos kan mga opisyalis ni barangay pagabot sa ngaran nin pagtatanam asin paghigos tabi pade. Matatandaan pasalamatonon si Congressman Fernando Didi Cabredo sa naisipan ni Cap Adrian Salceda na motibaron ang mga nasa barangay na magtaranom mantang pagabot sa mga tabang siring kan mga gulayon, duma, siniba pa, na similya, bahala naman siya sa paghanap nin mga ayuda sa mga mahigos na magtaranom. Sungon yan ang organisar niya sa mga kababaehan, Dangan kabataan. Dangan kabataan, Sige. Once na nangyari na realisar ini, araw kan mga pinagigibo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, dako lang katabangan ini tabi pade, dahil lang maski panahon ki pandemya, may kalamidad, at least igwa lamang ki kakaluton, igwanin gugudoon, hali sa pagingawa kan mga nasa barangay ta. Ining upland areas, ringkunada area kan Pulangi tabi pa de. Mga magayunan slope kan mga bulod dyan, kaipuan sa ng kultibaron, paghigos, and itong sa mga similya, mga pangaipuan in Dabala, nakaan man si Congressman Didi Cabredo, and natural dahil maninikayang tanawon sa naman ni Congressman Joey Salceda, maski nasa segundo distrito, na nag-iingawa itong sa iyang, ni Congress, pamangkin, nag-iingawa man, natural, pag tinikwil man ni Cap Adrian Salceda sa iyang tiyo, dayon kayang ayudahan tabi pa de. Okay, sige. Sa ngunyan, Upland Barangay, pigpupunan na ini ni ABC Federation Adrian Salceda sa pagbisita sa mga barangay na kung sa pigtutumbok na itong manungod sa pag-asikaso kan mga
nasa upland, lalo na itong sa agrikultura. Roger, sige, sige. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jim. Bubeltadahan tayo ang taod-taod na report ni Pading Jim. Salamat, Pading Jim, dyan sa Pulangi, Ito po muna, unahin natin, bago kita mag-segue sa ibang tema, sabi ni 0956 875 8488. Sir Pio, hapot lang tabi ini. Sisay po ang nagsabi na sabi mo po, usable pa ang bakunang ibinalik sa Manila. Mismo po na ang nagluwas kan informasyon na iyan is Department of Health Bicol. Ilinuwas po ninda iyan na statement na yan categorically. Asin nakaluwas man iyan sa mga news feeds, tabe sa manlain-lain na news portals, including ang DZGB News Online. Let us trust science, medicine, and authorities. Sa oras na po ini, ninlabanta. No matter how, or no matter what is your political beliefs are, please, tiwalaan ta po muna tabi ang siyensya, medisina, teknolohiya, asin an otoridad tabi. Ha? Ibinilta lang ito so temperature, so thermometer ang nagdefekto. Duman sa mga bakunang na hiling ninda, daiman po ito nin defekto. Ibinilta lang duman, tanganing mapreserbar, so environment kung saan namumugtak so bakuna. Isusukuan yan. So thermometer lang ang nagdiferensya. Tabi, yan. Ano po? So, DOH mismo tabi ang nagtaramkaan. It is not Pio Fernandez. It is not DCGB. DOH po ang nagtaram mismo kaan kanakaagi pang aldaw. Tabi, sige. Nyan. Iyan na pag-organisar kan man lain-lain na sektor dyan, dapat pangarugan ini kan ibang mga elehidos opisyales niya to. Iyan na pinagigibo dyan ni Municipal Councilor ABC President Adrian Salceda kan Pulangi. In fact, kang kita nag-uuro istorya digdikan nangyayari dyan sa Pulangi, so ibang mga lugar dyan sa First District, nag-iidaw man kan sa indag mga ilihidong opisyales na sana ngaya arugon man ang pinagigibong dyan ni Adrian Salceda kan Pulangi, Councilor ABC President. Ngunyan, ansaro sa inisyal na pinag-organisar dyan, parte kan kabilugan kan programa ni Adrian Salceda, taman lain-lain po yan aspeto sa agrikultura. So mga jóvenes, pinangag-preparar iyan ni Municipal Councilor Adrian Salceda kan Pulangi, pig-organize, and then itinay up sa man iba-iba ang ahensya di gobyerno, tanganing magkaigwaning transfer of knowledge sa lado kan agrikultura. And ikinonektar man naturalmente sa sadiring tao, although yaon digdi sa segundo distrito, kay Congressman Joey. Takadugo ninda iyan si Congressman Joey na Salceda. Si Congressman Salceda, being igwa po ning influence sa national hierarchy sa gobyerno, igwa ninda kulang maitatabang iyan na makahugot nin mehoras, ipadalagan sa kaibaban, sa ground level, sa mga barangay, sa mga munisipyo, ang posibleng magiging tabang duman sa mga pangangaipukan man iba-ibang sektores, case at bar, diyan sa Pulangi, inorganisar so mga youth para sa pagtatanom, mapapadalaganan andyan ni nagkakanigong asistensya
technical, asistensya pinansyal, ta organisado ang grupo. Taan gobyerno baga, daiman basta-basta minarilis ning kwarta na hali sa satuya na mga taxpayers, dai basta-basta marilis aning pondo sa mga personas na bako man sigurado nagagamiton sa karahayan an pondo kan tawo. Kaya kaipuhan, organisaron iyan, siring kang pinagibo ni Adriana Salceda, diyan sa Pulangi, inorganisar so mga youth, tanganing so mga youth, magkaigwanin training gamit an mga resources kan gobyerno, magkaigwanin pagkaaram na sa pagtatanom. Remember local mo na, an Pulangi, mahiwas ang land area kan padingnal. Mahiwas ang land area, an prebas kayan, an mga botantes dyan kadakol padingnal. Kadakol an botantes dyan, kanadidestino ako dyan ka itong mga panahon, nagkaperang eleksyon padingnal, an birilingan pa ka ito. So ngaya, Baldo, 15, Fernandez, 2, Mustasa, Bunay. Jesus, 2 aldaw yan, Angel, o 3 aldaw, straight dang karaturugan. Taso, manumano pa ka ito, baldis pa. Straight dang karaturugan, ta, dakulaon ang land area, dakulaon ang voting population. And ang topographical setup kan Pulangi, agriculturally, igwa po nin potensyal. Igwang potensyal. So kaipuhan, local ho ng level yan. So setting kan local level, itong mga jóvenes magka-interes sa pagtanom. Itaas ta naman, ikonektar ta ang istoryang ini sa nahihiling kan sa tuyang mga gobernantes nasyonal. No less than si Senadora Cynthia Villar, chairperson kan agriculture Committee on Agriculture sa Senado. No less than ang Department of Agriculture, si Secretary William Dar, nagpahayag, sindang 2. Pati ang gobyerno nagpaluwas ning statement. Ang Pilipinas ngunyan, igwa na ning scarcity sa mga farmers. Ang edad kan sa tuyang mga paraumang ngunyan, halos 50 pa itaas, mga retirable na padingnal. Retirable na. Ang problema diit ang nagkaka-interes ngunyan na jóvenes na mag-indulge sa agriculture. Kaya iyan baga ang pinagigibong ngunyan, nara Congressman Joey, digdi sa 2nd District, plant. Duman sa 3rd District man, Congressman Didi Cabredo, haloy ng pinagpunan man iyan. In fact, nag-aarani na nga ni, inorganisar man so mga kababaehan duman sa 3rd District, nag-aani na, igwa ng produksyon, then, narekonisir ni Congressman Didi Cabredo, so pigigibo man ni Adriana Salceda Campulangi, so pag-organisar kan mga jóvenes, pati so mga sa barangay, may relasyon po sa agrikultura. So in a sense, pag ining mga kahobenisan niya to, igwa na ning interes sa pagtanom, makakakuanan nin kaaraman sa pagtanom. Pagtanom kan sibuyas, kalunggay, maritatas, duma o kung anong bulan ini nagtatalubo, pirang bulan iyan bago anihon, ano ang mga abonong dapat kaipuhanan, paano ang pagkultibar ka ini. Bako yan basta-basta baga. Transfer of knowledge, uyan pinag-organisar, nara Adriana Salceda sa Pulangi. And it's ongoing. So igwa na kita nin sense of protection man manunungod sa supply nin agrikultura. Ta igwa na nin mga jóvenes na nakakaukod ng magtanom. Igwa ning synchronicity ang tulo. Congressman Joey kan 2nd District, Congressman Didi kan 3rd District, si Municipal Councilor Adrian Salceda, saro sa mga programa niya yan, parte kan sa iyang bilog na programa, ang pagkakaigwa nin pagdevelop kan agrikultura. They are in synchronicity tabi. Kaya inorganisar baga sabi ni Pading Jimmy, so mga sa agrikultura dyan, so arog po kaan ang konsepto kayan. Kaya nga ni,
So ibang mga nagdadangog man sa tuya, nag-text man pag nakakaistorya kita kanaro kini, sana ngaya sa ibang lugar arog man kaiyan. Ano po? Yan na pag-organisar dyan ni Adrian Salceda, saro sana iyan sa mayor na konsepto kang programa niya dyan sa Pulangi bilang ilihidong opisyal. Ano po? So salado kan agrikultura. So yan po tabi. Diyan sa madali iyan na being the fact na igwa po ni nagkakandigong connection man si Adrian Salceda sa hierarchy, sa political hierarchy sa itaas kay Congressman Joey, dahil man siyempre papabayaan ni Congressman Joey na dahil maasikaso nin Marhay. And on the other end, sa ibong nalado, dahil man papabayaan man ni Adrian Salceda na suligasiya man kan mga Salceda kay diyan sa Pulangi, basta sa namawara, basta sa namapabayaan, lalo dapat na kukultibaronan tanganing maipadagos. Ano po? Sige, so yan po tabi ang manungod dyan sa pag-organisar naan kan mga paratanong, mga hobinis dyan ni Municipal Councilor Adrian Salceda. Alas 10:19 nin pagkaaga, tingog kan banwa. Dire-diretso kita kan istorya. Compadreng Jomar, First District, go, good morning! Salamat pa rin Pio. Good morning sa mga parantabay. Tama ang ginibo kan gobernador kan Catanduanes na i-require ng GAD na igwanin negative result sa antigen swab asin saliva test ang mga malaog sa indang probinsya. Takong dae, may nakalusot na kota. Yan. Ini matapos na kasumago, aga, 2 persona ang dainanggad pinalunad sa ferryboat. Daing darang negative test. Yan. Kanga putungkan di si JB News kung sa inali, hali sa luwas kan Bicol. Yan. Sinasabi. Nakalusot sa Albay. Naku, paano na naman nangyari? Inapot ko kung paano ka mo nakalusot. May tinuro sa kong sikretong agihan na di ko pwede i-radyo na makararugon. Ararugon. Ano ba yan? Basta, kaipuhan lang ngayon makalaog ka sa Camarinesor. Pag nakalaog ka na ngayon sa Camarinesor, umagi ka digdi, umagi ka duman, umagi ka digdi. Yan. Dahil kang agihan na checkpoint. Naku, ano ba what's happening, tabi? Suluwas mi ngaya, sa sentro kan Pulangi. Sentro kan Pulangi. Lapos na sa checkpoint. Naku, so what's happening? Igwaning loophole sa pag-istabilisar ning control border control pa di. Roger on that pa di. Oo. Kaya nakantos, di disappear kan tabako. Yun, nako. Itinuga ng ganda ko. So, di nitalyo so agihan. Naku. Tapos, desin na ipalunad sa ferryboat. Kaya sa kunyan, kasumago pagdipuasan, may naghahanap ki lugar, hospital na pwede sinda na magpa, antigen. 2 hospital sa tabako ang available sa na may antigen. Yan. Susaro 2,000 pesos, susaro 2,500 pesos. Mamimili sinda. Kung na, siyempre, dumana sila sa barato. Sa barato. So, iyo yung tabi yung sitwasyon na kung daipalan mananggad nag-istrikto sa ferryboat, yan. Di may nakalaw sa Catanduanes na dain in negative na resulta kan antigen buda swab kung ito pa man nasusalay ba test. Kaya yan pa rin yan mga development. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Sa mga dagdag na istorya, primero aram nindo, dyan sa Catanduanes, good morning tabi sa Indo. Kamu dyan sa Catanduanes, the logic behind na ipinag-implementar ni Gobernador Boboy Kua. And bako sana iyan tabi individual personal na desisyon kan gobernador dyan sa Catanduanes. Desisyon iyan na nagbutwa after deliberation sa mga otoridades di salud asin iba pa. Konsultasyon kung anong dapat nagibuhon for the protection of the general population dyan sa Catanduanes, sa sakuyang lupang tinubuan. Nagpaluwas ni orden ehekutibo si Gobernador Boboy Kua
kanakalis na mga aldaw na sugabos na malaog tabi dyan, kaipuhan igwaning negatibong resulta, swab, antigen, or saliva. Arin man duman sa tulo mamili tabi kamo. Saro sana. Pwedeng swab, pwedeng antigen, o pwedeng saliva, o pwedeng tulo para reho kamo. Kung gusto nindo, tanganing pasiguro, para reho nindo kuwaon, puro negative, magayon. Pero saro sana ang pigre-require sa tulo mamili kamo. Tayan po, pinag-adalan po yan. Bako yan na personal na kapritso, bako yan na personal na decision sana alone ni Governor Buboy Coa. Konsultasyon iyan sa mga otoridades de medisina buda salud. Tanganing maprotehiran po ang populasyon ang kagabsan niya sa Catanduanes kontra sa pag-itaas kan numero kan COVID na duman sa Manila, sigi-sigi an alintuto. Let us create enough barrier. Ang logic ni Gobernador Buboy Coa, magkaigwa kita ng tultul na protection, high level of protection. In fact, si Gobernador Buboy Coa nga ni, nagsurat kay Gobernador Bitsara, kanakaaging mga simana, gob ngaya kung mapopwede, tarabangan na kita ngaya, mga gobernador, diyan pa sa nasa albay, istriktuhan ang border control. Sugabos na mga mapasiring sa Catanduanes na maagi dyan sa albay, please, kung mapopwede ngaya, hanapan na ning dokumento, which, ginibo man ni Gobernador Bitsara baga, so sa iya bagang sunod na orden ehekutibo, ni Governor Bitsara, ta primero nagpaluwas si Governor Bitsara man kanalbay nin executive order na nagkakaigwan ng istriktong border control diyan sa Pulangi. I-check so mga dokumentos man, medical kanhali sa Manila na dapat negatibo man kamo sa COVID, swab, saliva o antigen. Arin man duman sa tulang gagamiton ninong test. In-include man, nagkaigwa giraray nin pagpapaluwas orden ehekutibo si Governor Bitsara pagkatapos na mag-request opisyalmente si Gobernador Buboy Coa, tarabangan na nga kita gobal, diyan nga sa albay kung mapapede, so mga pasaherong haling Manila, ang destino Catanduanes, hagada na nindo, nin nagakanigong dokumentos medical. Ginibo man ni Gobernador Bitsara, nagpaluwas giraray nin executive order. Included na ito na pinaghagad ni Gobernador Buboy Coa. The problem is, yun na nga niyan, may nakakalusot. What's happening tabi? Diyan sa Campo Ola, please, pakitabangan sa provincial command ta. Bako seemingly, kundi igwanin nakakalusot, igwanin problema sa pag-establish nin border control checkpoint. Ito yan, pruebas, mahagag ka mo ning pruebas, katunayan, so report ni Jomar. Ipigdetalye pa kan pasahero kung paano sila nakalusot, duman sa border control, may inagihan na lugar. Dahil mingo na ibubuyagyag, tabaan arugan kan mga tao. Arugon kan mga tao. Putting us into compromise. Paki-check tabi, wag lang magagalit ang mga andyan sa provincial command, ang mga nasa regional command. This is for our common protection. Please, pakirihas kan sa indong strategy sa control point, border control point. May nakakalusot pa tabi. Okay. Igilid ta na mo na yan. Dumang kita sa Catanduanes. Taan sabi ni Gobernador Buboy Coa naman, day ngaya pwedeng ikompromitir ang salud kan mga taga-Catanduanes. Natataramian kan gobernador nata. Ta si Gobernador Buboy mismo magapadingnal, naging positive sa COVID ka ito. Aram niya kung ano ang kadipisilan na iagihan kan sarong nag-positive sa COVID. And aram niya an anxiety and an stress na experiensyahan kan sarong nag-positive sa COVID. Aram niya ang peligro na didara ka yan sa komunidad. Tas siya mismo nag-positive baga ka ito. Inanunsyar niya yan mismo baga. Publicly and maray nga ni naka-recover o yan balik na sa normal na buhay ang gobernador dyan kan Catanduanes, si Gobernador Buboy Coa. With God's blessings, tabi Kaya habo niya iyan na ma-experiensyahan tabi kan mga ordinaryong tao dyan sa Catanduanes, makasabay niya dyan sa Catanduanes. Kaya pinagigibo po yan. Tama ito. So report ni Compadre Jomar na tama ang pinagigibo ni Gobernador Buboy Coa na sumanga malaog yan sa Catanduanes, istriktuhan tabi manungod sa mga dokumentos medikal. Tadipisil bata isla bakon bagay apartado ang Catanduanes sa tuya sa mainland.
igwaning body of water na agyan ka na bago ka makakaabot dyan. O, tayo na sabi kan gobernador, protehiran ta, we should hold our territory, hold our fort sa kalaban na daita nahihiling. Ano? Dipisil initabi. Taan Manila ngunyan, sigian lang ka numero kan COVID. Sa punto nga ning inipading nalbaya, it pains me to a certain degree na igwa pa nansid pading nal, din nagpaparatamuyaw sa gobyerno. Di ba? This is the time now that we should unify no matter what your political color and belief is. We have a common enemy na dayta nahihiling. This is for our survival of humanity. Pero hilingan na iba, paglilamuda ang Department of Health, paglilamuda si Secretary Duque, paglilamuda ang Presidente. Kan mga panahon padignal na kita naglalaban ECQ, ang mga inisilensyuhon, padi ano, kita natatada digdi na nagpoprotehir kan humanity. So mga tawong pinagdesignar kan gobyerno, including the media, na magprotehir kan buhay kan tawo. Ngunya na nakakahiling ng libertad ng karayan, iyo manggiraray sa ugali. Dahil ni nalilingawan ninda na, kaya kita ngunya nag-survive, kaya kita nakaka-text, kaya kita nakakatamuyaw sa gobyerno because so mga institusyones nin gobyerno ka ito pa di sa tahaw kan laban, nagfunksyunar. And iningon yan an sa tuyang na eksperyensyahan, sa krunya nag-survive kita. So gobyernong bigaw para tamuyaw nindo, gusto nindong ibagsak tabako nindo kursunad ang presidente, iyuan, so nagpunksyunar kan mga nakaaging bulan ka nasa tahaw pakitakan laban ng matindi kontra sa COVID, kaya naprotehiran kita. The institutions of the government worked, nagtrabaho, nagpunksyunar. So DOH, so mga barangay, pati so mga barangay baga nagfunksyunar. Because the government worked for you, for me, and for us. Oh, ngunya nakakahiling nin libertad na naman. Nako, ida ita maintindihan ba ade? This is our common fight eh. Kaya lang, iyon na nga niyan. Kung baga dyan man kayong masaya, sige siguro. Ipading na lang. Ay nako, sige ito na muna. Sandali po muna. Sa tuyang programa, mauraabante kita ning diit. Digdi po sa tuyang programang Tingog kan Banwaan. Botobot kan Palasyo Malacanang, sinyala dapat itamaan mga relos. Philippine Standard Time, malay sa Pag-asa, alas 10:30, sakto rin pag-aga, padingnal, ma-extend na kuning diit, may meeting si NMR, mabalta pa ang Tingog kan Banwaan, mga 10 to 12 or 15 minutes or so, pakalis pag na mapagiramdom. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakuan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd Distrito Balbay. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na.
Bili na yan! Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahay Rus. Kahit sa pambahay with Downy. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Yangmat Native Lechon. Mouth-watering, tasty and crunchy star of every feast. Yangmat Native Lechon. Roasted with only the best herbs and spices to give the lechon a distinct, exquisite taste. Order now and make your celebrations extra special. Also, grab a bite of our tasty lechon pieces and liempo. Yangmat Native Lechon. Poblacion Iraya and Ilawod, Ginubatan, Albay. And Yangmat Native Lechon and Eatery. Alternate Road, Legazpi City at the back of UST Hospital. Order now.
Contact us on 0935-076-7472 or 0907-593-6964. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eddie mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inalda po sa Indogabos, iniimbitaran po niya mo kamo na magparehistro na para sa maabot na Mayo 9, 2022 National and Local Elections. Ang samuyang opisina bukas magpuon Martes sagkod Sabado pon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Dahil po kaming laog pag Lunes tayo inalandaw nin pagdesinfektar kan samuyang opisina. Magbisita lamang po kamo sa mga opisina kan Comelec kung saan kamong banwaan o syudad maboto. Para sa indong kaligtasan sa salud, kahipuhan po nindo na magsulog ng face mask as in face shield sa oras ng pagparehistro. Isiring man, dahil po paglingawan na magdaranin sa diri nindong ballpen. Sa Setyembre 30 na lang po sa ngunya na taon matapos ang pagparehistro. Diyos mabalas po, asin magparehistro na, ngunya na. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex Workies yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na
ang minga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Bueno, inabot kita kan sa tuwi naman ng parametras na pamatos-patos. Namatos-patos na kita. O, pigisaray ko na sumagamit. Ano sa pangarang kabilog na tropa? Pio Fernandez. Abang nito taon-taon ang programa kan DNR. Si News Manager Mardela may may meeting lang muna and kayang-kaya na yan hanggang 11 sa tuwi diyan ang mga naka-stack man si News Manager Mar. Salamat po kasi doon pagidanyog sa pangaran ni Jomar, ni Jimmy, ni Al, ni Luens, ni Renz. Sama ni Bella, si Henry Boy Mata sa technical control, si Compadre Nald Baldo. Yaon man si Chief Tech Bonjing Tanay, NMR sa Newsroom Production Research. Yaon dyan si Angel Mustasa, kasabay man si Arven Buda, si Richard. Salamat po kan sa inyong pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Tingog Ganbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. I was dying inside.